sermon ka nu hlan te ah thuhmaihruai vekin tawite ca ka ron la ta ding e. Tuisun ah hin Pathian hnenah kan lungawinak hi a nasa zetin, kan GS in thu le hla ziangmaw ti zat in dawmnak a nei zo nain ṭhahnem ngainak in chairman dinhmun in ka ron pek ve ding e. Tuisun ih hmunkhat te ih Pathian lo ram sungah taksa dan ah, thlarau dan ah ṭuan tlang dingin KCF in MCC te thawn Pathian ram hrangah ke kar tlang ding ih hiti vek ih duhnak tum zet pawl caan nan ron pekmi kan hmuh tikah hin kan thinlung tein kan lo upat zet ih kan lungawi lawlaw si ti hi von lawm ka duh ih cumi cu ziang ruangah ti sehla a thupi tuk lawmam. Tuisun ih hruaitu pawl hi thaisun ih kan fale pawl in ron zohmi kan si. Tuisun ah kanmah le fellowship cio cun kan nuam tlang zet si. Nannih tla hi nai zetin nan hnenah hin caan ka hmang ṭheu ih Pathian in zaangfah nan pastor member zate khal in in duhdawt ih kei khal in ka lo ngaina zet si. Nan hnenah hin caan ka hmang tam zet hi ka ruat. Nan biakinn hi lam ih um lai siseh, hi rei zet sin. Cule nan guitarist rengreng hi inn khat ih um tlang kan si, LCF member khek a si ve ti ka ruat ih. Nan hnenah hin ka ra lang tam zet ih kanmah le tawh zawn in kan nuam tlang zet Pathian zaangfahnak zarah thu le hla. Asinain kanmah tein a pirpa tein um vivo ta sehla kan fanau le kan tesinfa pawl cu an hna vivo ding si. Tuisun ni ah hin Pathian duhdawtnak thawn, miphun duhdawtnak thawn in ih nupa rengreng khal adjust a ṭul vekin adjust awk ṭulmi adjust awk huam in Pathian ram hrang na ṭuan ding tuisun ni hmunkhat te ke kan karmi hi kan theih lo sungah tunu kum 10 kum 15 ah kan tesinfa pawl hrangah lamzin kan rak sialsak a si ti hi hmaisa pawl sim ka duh ih cule tuisun ah hin board member zate kan rak sawm aw nain Sunday sun hi cu pastor pawl hi kan busy bik ni a si. Kanmah le local cio ah kan busy tuisun ah hin board committee lam in siseh, MCCA youth lam in siseh, FPMF lam in tiin minung 10 kan rak thei ih tuisun ah hin ṭuanvo hleice ih pek deuhmi le a lemcang cang kan ra ih, hi kan ra suak tam tuk lo tla a si men thei nain ziang si khal len hi ka langlam ihsin ra an um ih a hleice in tuisun ah hin kawhhran fellowship paruk kan si nain panga kan kim a si. Kan suak ṭha zet. GMCF, GLCF, MECF, LCF, FCC le FRO. Hi a ra suak thei lo ti cu Penang LCF lawng an si. Cumi te kha tuisun ah sim ta duh. Cule MCCA hi Pathian a ṭha tuk lawmmam ih kum khat hnu kum khat thlarau dan ah taksa dan ah cak deuh deuh in hruai. Hi kan experience kom tehmi ihsin Pathian hnaṭuantu kan duhdawt aw. Hi kawhhran le member karlak khalah duhdawt awknak hi a pung vivo ih Pathian zarah kan ṭuan theimi kha a hau vivo. Tuah hin contribution hi ṭhenhrai ṭhenkhat ihsin 5 percentage kha kan sungkhawm ih cumi ihsi hin a tlangpi thu in kan tuah ṭheumi cu kum khat ah hin conference voikhat te kan nei ṭheu ih tuikum khal hi August ni 12 le ni 13 ah LCF biakinn hitawk kan hmuan caan te hin kan nei ding ih hi Pathian caan ṭha in pe ding khuallian USA tla kan nei ding, Kawlram tla kan nei ding ih hmunkhat te ah thlarau ruai kan kilkhawm ding si. Cuih sin rak timtuah hmasa ding khal in kha tu khawm in ra suak khawm ding khal kha kan lo sawm cia. Cule thlarau lam ṭhangphawk awknak, thlarau lam thil thui thupi zet ah kan ret ruangah pulpit exchange tla hi kan tuah ih cumi kha kan rak tuah thluh zo. Pastor pawl kha ti kan kha pulpit exchange kan tuah. Cu lawng hman si loin President le GS le cuih sin FPMF RO kha hmunkhat tein sungtel kawhhran fellowship kha kum khat ah voikhat ve voinak kan nei ringring. A ring hlanah Pathian in caan ṭha in pe ding ih hitawk khalah hin ni tuikum sungah FPMF RO thawn FCCA kha kan ra sang ding. Cuih sin cu lawng hman si loin thlarau dan khalah, taksa dan khalah Pathian in MCCA hi Malaysia in pa le nu dinhmun ah in ret in kan ruat. Curuangah kan khua le kan ram kan theih ko tui dinhmun ah hi inn le lo ṭha, hnipuan ṭha an buai nawn lo. Annih cu nunnak kha an buai zo si. Curuangah raldonak le a ziangziang tuah ahcun pumpak in kan thawh thei dan ziang in kan thawh ko. Hi mipi ralkap hrangah PDF maw, CDF maw, CNDF maw ti. Asinain MCCA zong ta in voi hnih khat ah khat hi ralkap lam kha si loin kan mipi lam rori a ei ding nei lo, in ding nei lo, an nunnak an rori a tin voi hnih khat MCCA in ziangtin ha kan ti khawm ding tiin kan ruah khawm caan le a fellowship ah a tuk in tuk aw sehla kan tlin thei dan dan in tiin kan tuk awk caan a um ṭheu i cucu thlarau lam dan lawng si loin taksa dan rori in runsuahnak hna kha kan ṭuan i cumi te khal hi tu tong zong in hmailam ah kan ṭuan tlang ding khal kha ka van lo sawm bet duh. Cule lungawi le siat kan ton caan ah hin MCCA min in kawhhran pakhat MCCA sung tel in siat kan tong a si len. Siat a tongtu innsang pumpak ah si loin kawhhran ah khan kan tuarpi awknak langter in RM 500 an kha topi awknak i kan nei ṭheu. Culen kum khat ah kan pehzom awknak kha 5 percentage contribution hi kum tin voting meeting kan nei i thla thum voi khat meeting kan nei i kum cem lamah kum thar hrangah budget kan nei sal ṭheu i cutawk i kan rel dan dan kan a tum a kai kan zate kan ṭuan tlang thei dan i ruat in cumi khal kha caan kan hmang ṭheu. Cule tu hi FPNFRO hi MCCA hnuai ah a um i kan miphun thlarau lam dan ah seh, taksa lam dan ah sehla ziangtinkim cak zet kan hruai theinak dingah MCCA hin role play thupi zet ṭuanvo a kai a si timi te khal kha von sim ta ka duh. Tuisun ah kan lung hi awi zet um zong in hna kan ṭuan tlang vivo ding i Pathian in kan hmailam ah tumtahnak tum tak kan mi le sa hrangah thil ṭha in retsak i nangmah rori na tel ve a ṭul i na thupi, keimah rori khal ka thupi i cutiin taksa thinlung thlarau i mi tundinnak ah cak a zet in hmailam ah ke kan tlang vivo ding khal kha lungawi thusim phah thawn thuhmaihruai sau deuh deuh in ka run bet ta si. Pathian hmaiah tunin thlacamnak kan la ta ding. Hallelujah, kan Pathian, na min sunglawi kan lo thangṭhat. Sunglawi upat ropinak a zaten na hnenah kan lo pe. Tuisun ah Bawipa kan duhdawt zetmi KCF kawhhran thawn MCCA hmun khat te ah na hna ṭuan tlang ding i caan ṭha in pek ruangah lungawi thu kan lo sim bet a si. Bawipa, tuisun ni ihsi thawk in na malsawmnak le na thluasuahnak ropi sin, sunglawi sin, nasa sin khal hi na kawhhran hnenah run pe hram aw. Tuisun tu rori khalah na thu kan sim phuan dingmi bangin kan zate in tong hram sal awla kan nunnak ih na tumtah na khuakhannak vekin ke kan kal thiam theinak dingah tu rori kan sermon dingmi bangin kan zaten in tong hram sal dingah na kut sungah rundamtu Khrih min kan hlan aw kan Pa kan Pathian. Amen. Asilen Pathian thu ah kan lut si ding ih Bible kan keng asilen Rom bung 8 cang 28nak kha ka run siar ding. Rom bung 8 cang 28nak tuisun hi Pathian thu thazaang pek awknak lam, forh awknak lam ka thinlung ah a um ih cucu lo hlawm ka tum ding ih thupi ah khan Pathian in na hrangah tumtahnak a nei ti hi tuisun ah ti sim ka duh. A ziang ruangah ti si len Malaysia kan rat tikah hin tu hi kum 10, kum 15 um zo tla ka um men hin. Malaysia hin ka theih sual lo ah hin cun a rei bik kum 5 lam um tum zo man ka thei dah lo. Ka thei na ding a rei lo te ka lam cih nak ding ti thu hi si. Mah lo te cu kum 10, kum 15, kum 10 um, kum 9 umnak kar nei lo hman tu hin kan um si. Tuah kan tumtah saduhthah vekin thil a can lo caan ah hin thu kan sut ṭheu a si. Pathian in ka thlacamnak in theihsak lo pang te si pen, Pathian in in tumtun pang te si pen, lo len kei hi mi bang lo ding hrim mi vangbuai te ka si pang maw ti vekin thanau ri a siat ka um ziang. Curuangah tuisun ah kan dinhmun a bang lo ding. Dinhmun ṭha zet tu fangah ziangtinkim hi a zaangfahnak sungah remcang zet le sinpi zet le caan bang tu nan um ding. Hrekkhat cu tluang lo zet, tluan lonak hmanah tluan lonak i zir, dot khat, dot hnih, dot thum lai. Kan innsang lai sinpi lo, tluang lo, in um zing lo ti ih vanduai zet ih ruat awk kan um ding. Kan dinhmun a bang lo ding, asinain ka thinlung a ummi cu ziangvek dinhmun ah na um a si khalle na samphang khat khal pek lo ding Pathian na si le Na samphang khat khal hrelh loin Pathian a siar i, na parah Pathian in tumtah a nei i, na theihthiam lo khal len a tumtahnak vekin Pathian in a lo hruai rero ding i, a thar in tuisun ni ah hin na theih i thanau loin Pathian lam na ti cak awk ding kha ka lo forh duhmi si. Le Pathian ṭongkam kan siar ding. Rom bung 8 cang 28nak, ziangtinkim ah hin Pathian cun amah a duhdawtu le amah ih tumtahmi vek ih a kawhmi hrangah cun an ṭhatnak ah hin hna a ṭuan a si ti kan thei. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah in peksak hram seh. A va sunglawi le ka nolh sal ding, ziangtinkim ah tiah hin cun na hnaṭuan a tel, na zu en a tel, nang nupa karlak a tel, na fate a tel, na hmailam ziang hmuahhmuah a tel. A va hnangam thlak ve. Ziangtinkim ah hin Pathian cun amah duhdawtu, Pathian na duhdawt phot, Pathian na ngaihsak phot, Pathian lam na hoi phot, Bawipa duhnak na hawl phot a si ahcun, amah a duhdawtu le a ti. A pahnihnak ah, amah ih tumtahmi vekin a kawhmi Bawipa Pathian in in ko thluh in kawh hna a bang lo. Tumtahnak nei in a lo tuah, zohman nangmah vek cekci leilung tlun ah hin minung hi zat kan um si khol um lo. Na sam vek pakhat hman sam dang a um lo. Na mit, na hna, na sinak vek cekci pakhat um lo. Special zetin Bawipa in a lo tuah i a tumtahnak vekin a lo tuah i a tumtahnak vek a kawhmi pawl kha ziangtin maw an ṭhatnak hrangah hna a ṭuan a si ti. Pathian sunglawi si ko seh. A hnangam thlak tuk lawmmam hi thu hi kan theih feng lo a si len kan Khristian nunnak ah bah pang a um zet. Johan bung 13 cang 7 kan von zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih kha a caan neta lo a si. Dungthluntu pawl kha a fehsan thlang ding ti a theih ruangah thupi zetmi thlarau lam nun thuthup, hlawhtlinnak nun thuthup kan ti ding maw, Pathian hnaṭuannak a si ah maw, leadership a si ah maw, innsungsang hlawhtlinnak Jesuh in a zirh. Cucu ziang ha ti si le a caan neta bik a si. Dungthluntu pawl ke kholh a tum i zalung a lak. An duh lo, Bawipa si lo ti. Peter ta cu a duh lamlam lo. In khawh hrimhrim lo ding a si. Asinain Jesuh in a timi cu, tui na parih ka tuahmi hi ka tuahsan na thei. Asinain neta na thei ti a ti. Cumi te kha, tui na parih ka tuah dingmi hi ka tum, ka ti duhsan na thei lo, nain neta na thei le a ti. Cucu ziang ha ti si len kekholh kha si. Jesuh neta a sim sal i kekholh i a tumtahmi cu ziang ha ti si len Pathian nan rian ding, mipi nan rian ding, mi lakah nan tlang ding i a thupi bikmi rokitnak, hlawhtlinnak neihnak cu degree lawng a rak si lo, thiamnak lawng a si lo. Ziang tluk ka tan dawh thei ti hi Jesuh in a rak sim a si. Kei nan hruaitu rori hman in nan ke ka lo kholh a si ahhin cun nannih khal nan ke a kholh ding. Ropi nan duh a si len an bik a um ah thlarau lam thuthup thuk zet kha Jesuh in a zirh. Asinain an ke a kholh lai ah Jesuh a ti duhsan ti hi a nan Jesuh a sim tiang sa. Na nunnak zaran tluan khan ah hin hlawhtlinnak, tluannak, sinpinak, khuakhannak ṭha na nei ding. Tluan lonak, sinpi lonak, dam lonak, tluan lonak, na khuakhan in tel dah lomi a phunphun na par a rung thlen caan ah hin theihthiam har na ti zet men ding. Tuisun ah hin ka tum temi life experience khal ka run lo hawk ding i kei hi mi linglet in Pathian in in hruai i mak cu ka ti ve. Nan tu Malaysia hin cu Pathian in in theifiangter. Ziangtin ha ti si le kei hi Phunte khua ah Mizoram kapte ah hin khin ka suak i ka nauhak tet lai sin kan lam ah kum 3 tiang lo ka kai. Phun 4 sin phun 10 tiang Mizoram ah. Phun 8 phun 9 hin Pathian hin in hel rero zo. Phun 10 ka si kum ah ka piang thar i cule kan lam sin Bible ko kai ding hi ṭhal caan ah hin cu nasa zetin Mizoram kan sau ṭheu. India Bible ko kai ṭheu. Kei ka pianthar le ve tein Bible ko kai ding Kawlram ah a um. Ka theithiam thei lo. India lam ah sangka a um lo. Kawlram ah ka rung i Tahan i ka rung thlen hmaisa bik kha 2000 kum si, ka rak ciah zet lo ko. A tlai zet 2000 kum kha si. April ah ka rung i a hlum zia cu um ngaihnak ka thei lo. Aircon le a um lo. Hi ziat te hrawng a sa pawknak kha a than dik dik sun lam hi kha te la. Ka auh zia ziang ha ti si len. Kawlram hi Max ka kan thei ding ti. Orange ti vek te Max kha. Hakha zu hmang ka ti thei ngam lo si. A rei tuk ti lo ka thawng dih kum. Maw. Cui sin, Kawl ṭong le tikmat pakhat hman ka thei lo i, sumdawng milian pahnih kha kan unau kan sungkua in duhdawtu kha in tuah i, annih le Falam ṭha tuk an si. Sumdawng milian an si, an khennak an kiangah ka to ve i, ṭong thiam lo vek tein ka um rih. An lamzin tluan an lian mi kha nunau thu lio si, an hotel. Tlang ngaihnak le a um lo. A cucu Max in dam i zuah ka ruat te in lang ka ti. Ka tlangkar lo zia kha ka rel ka sin. Nan mi hlawh ka hong thleng ring kun puaisa pawl in te ka thilri in laksak an tum cu in sa ta. Ziang ti hman in an lo lak siang lo ding a kil ding in ti nan mi hlawh tel hmai a kha. Cucu sa bawi Cin Thang te kha sa te le bawi Cin Thang te. Hi sa bawi te cun he hin kan tlawm pa na BSP. Sa lu kha rel thei. Cucu phone in ziang he angki hian a phone ngan duh ko hmai ka um ko tel sek sa ta, ka angki cu ve ka si, ka sam cu ve ka si. In ra hruai. Cucu khawng hi fang thau ko tuk ti lo ko. Bible tlawm mi ma kan kai tlawm cia kan kai. Cu sin veng gun ah. Mi hmuahhmuah India an hong kei Kawlram ah ka tlung a ti ka thei thiam lo. Bawipa, ziang han a duhsam si ka thei lo. Nan pakhat ka thinlung ah ummi cu Mizoram ah ka um i, Mizoram mi sinak kha ka nei. Vote khal ka thlak thei, India ram mi sinak kha ka nei. An tlawng ah an ca khal ka zir, ka ti ṭha zet ve he Pathian bawmnak thawn. Distinction ka ngah ve he Mizo le kan sa maw an mah Mizo ṭong ah phun ba ka ti ṭha zet. Amah lawngte cu Kawlram ah ka rawh i mi kha hi ding sung i ka sungkua pawl ka cun lungawi lo. Keimah i himi i hringtu ka nu le ka sungkua si loin ka sungkua ngaivai pawl. Na aa maw si, ziangzat sawn lo pek ni. Pastor na ṭuan ding i ziangzat sawn a um ding. An lung i a kim thei lo. Kei kha a cozah na ṭuan pakhat khat ṭuan kha ding. Kei kha sa ka nya ka thei lo, ka thei lo ka ti ve. Asinain tu Malaysia ka ra thlen. A pakhatnak ah kan miphun cu ka ngai nasa. Bawm theimi ka nei lo, tuah theimi ka nei lo nain kan miphun, kan ṭong, kan hla, kan mi le sa tam le ti nuam ka ti. Cucu Rangoon ah Bible tlawng ka hong ṭheh. Ṭhai si khan Pathian in thanglam Laitlang in kuat lala kan mi le sa dah le ka um lo. Thanglam Laitlang ah pakhat hman kan mi le sa um lonak ah ka um lo. A thei thiam le thei lo ka ho. A cu tawkah ka duh zetmi ka nupi in thil sa keimah rori ka nupi ka thla. Cabu ka run hlan, ziangtin so si ding Bawipa ka ti. Bible tlawng ka ra kai sa, a netnak ah pawl so. Malaysia ka ra thleng. Malaysia ka ra thleng i kum hnih hi, LCF ka ṭuan hlan ah hin, ziang maw ṭuan, ṭu ṭa khal nei lo in, a nau kum khawng ti ve, a tiang ka na ka ṭuan in. Tui Pathian in ron zangfai LCF a sang kai ron sa. Tu hin, Kum 10 ka ṭuannak tak ti si tu kum. Cun ṭuanpi ṭha taktak MCCA Pathian in ron pek tui kum. Kum dang ah hin hiti a suak hnga lo. Tui kum a hong her cia hi cun a in camsak bangtuk in Pathian in rei lo te ah, tu hnu rei lo te ah. Pathian rei te tak hmai kha kai cu kan zum hman hna nawn. Lo pehsan ding vek hi kan si. Bawipa in on a si len. Cumi ah ka thinlung a langmi cu Aw, Kawlram i tlawng kan rak kainak san. Kan mi le sa le ka rak um san ka thei thiam lo. Mi in ti khal le, ai ti khal le ka thei thiam lo. Asinain tuah cun ka thei thiam. Pathian in a tumtahnak in ka parah tumtahnak a rak nei i ka rak hmu ban lo nain Malaysia kan mi le sa lakah thlarau dan ah, taksa dan ah caan kan hmang tlang ding ti hi Pathian in khuakhan program sungah cun a rak um cia ti hi fiang takin ka nunnak ah hin tuikum tla hi cu khami kha a hung lang. Cumi a piangmi cu aw kan theihthiam lo hmanh ah hin Bawipa in tu kan par i a tuahmi kan theihthiam lo hmanh ah hin kan hrangah ṭhatnak dingin siatnak dingin voikhat hmanh tuah hau dah lo i kan theih lo lai khal ah hin amah i tumtahnak lamah in rak hruaimi lo si. Pathian sunglawi si ko seh. Joseph i nunzam tuah ta hi bawt ruat sehla theihthiam a harsa si. Sihmanhsehla Pathian i tumtahnak a neihmi cu mang a pe i Pathian i pekmi mang ho khami kha mang tai mah a tum, mang cha mah a pek lo cu. Pathian in vision a pe i A vision kha a lungawi tuk ruangah a unau hnenah a sim tikah an i siknak. Voi hnih khat ah hin cun kan theithiam thei lo, kan keh le vorh minung tla hin maw, Pathian in hruai dan kan thinlung i ummi khat nih kan hrawng ah in theithiam thei lo. A ti te ruangah cu ti khat hi in ti ṭheu. Hnaṭuannak khua maw pakhat khat ah ta maw, in theithiam thei lo. Joseph khal le an theithiam thei lo i a netnak ah a duhdawt bikmi a u le pawl le an zuar. Asinain nan ruat hna maw? Cutin a cuan thu i cem lo cu. Bawipa in neta ahcun mi runsuaktu dingah Siamtirnak bung 50 cang 20nak ah a u le nau pawl hnenah, "Nannih cun siatnak hrangah ka parah khua nan khan nain Pathian in cumi cu thil ṭha a cangter a si," a ti. Pathian sunglawi si ko seh. Neta ahcun Egypt ram runsuaktu dingah, a sungkua runsuaktu dingah, ei in nei lo i a thi dingmi pawl runsuaktu ding kha Pathian in hitawk ah hin khuakhan ruahmannak tumtahnak a rak neihsak. Asinain hitawk a thlen hlan in Joseph ih a zawhmi lamzin tuan kha a um lo so. Pathian in a umpi, a mawi, a thuam i, asinain Pathian a khuasuah rualrual in mi khal in an rak tuar ve thlennak khal a tam ve. Ngel le cel ah Satan in a hmanmi kha lenglam ti hna a si lo. Zingzan ih ngel thei dingmi Potifar ih nupi kherkher a hmang. Joseph ih a pahtlangmi le a tonmi hlukthawhnak hi a um lo so ko. Na bawi paoh le, na thiam paoh le, na dinhmun a ṭhat paoh le kha ka luat ti lamlam lo. Na tiang nai ah thlemnak hlukthawhnak a ra mi lo. Cule a duh lo ih Pathian mithmai a sam ih sual a tlansan ih thawnginn sungah a thleng bet. A zawhmi lamzin tuan hi. Thawnginn sungah thleng lawng hman si loin thawnginn sungah nang mi pahnih a lehsak ih zaangfahten na suah tik le maw? Ka suah theinak dingah Faro hnenah in rak simsak aw ti a suak ih ko ko. Asinain ka rel duhmi cu Joseph hin a parih thil thlengmi a theithiam lo. Pathian vision a pekmi cu a ropi zet nain a tui lawlaw seh thawnginn sung le a zawhmi lamzin kha hitawk ih Bawipa ih a retsak dingmi a va thlen hlanah khan cun duhduh in a lang lo so. Asinain ka ruat rero ih a tuar zet ding nain Pathian ah Joseph a ngol. Pathian a hnungtunsan, a duhduh in nun thor thla in a um ti Joseph pakhat hman a um lo. Harsatnak sungah Pathian khuakhannak a theihthiam lo lai caan khalah Bawipa a phawk feufeu ih a tlai a bang nain a tlai lo. A caan khel in a tikcu cia khan Bawipa in lo theih lo in Joseph kha khaisang a ruangah midang hmuahhmuah an pek thei lo ih dinhmun sang bik Bawipa in pek theinak dingah Faro rori run hmang a si. Pathian sunglawi si ko seh. Mi na bangnak dingah hin, mi kan bangnak dingah hin, kan ṭhansohnak dingah hin, ka ruahmi cu Pathian hin zumtu lawng hi a rak hmang lo. Zum lotu pawl tiang khal hi a hmang si. Mizan ah khan Kawite Uico in, kei hnakin nan thei ding, Kawlram ih milian Reverend si, Doctor a si. Mayflower Band neitu pa. 2019 summit kha Mizo pawl an rak le hi ka von ngai. Ka thinlung ih a langmi cu mak zet pakhat cu, ziang ruangah so kha lawmman a hlawhtling ti kha David Line interview a tuah ih a Kawl tla in ngai ding a um, Mirang khal in um. Cucu, oh, sorry, Kawl khal in um, Mizo khal in um. Cucu ka von zoh ih, thazaang hi kan hah zet. A nunnak ah pakhat te ka hmuhmi ziang ha ti si le, pakhatnak ah Pathian a ret, Pathian a zahpi lo. A dinhmun tu ahcun Mayflower Band neitu milian zet Kawlrampi pumpuak khal ih mi ropi pakhat a si. Reverend a si, Pastor a si. Doctor khal a si. Amah lawngte cu a zawhmi lamzin tluan ah hin voi hnih khat cu a cem maw ra thluh nain a nun ih ka hmuhmi cu Pathian a duhnak a danglam. Ruangah Matthai bung 6 cang 33nak ah a ram le a felnak thawn hmaisa awla thil dang poh a lo pe biak ding timi khi a taktak rori Pathian duh ngurngautu, Pathian a hriltu, Pathian lam a ngaihsaktu nunnak ah Pathian na buaipi taktak a si le, Bawipa Pathian in na ṭulmi a lo buaipi ve. Pathian sunglawi sin ko seh. Ka zoh rero Pathian duh tlang ngurngautu pawl Bawipa Pathian a ṭul ti si le, leidan khal a tangsa lo. An sunralmi, an caanmi pawl lek kha Bawipa Pathian in thluasuahnak a pe sal a si. Job tla hi ka ruat rero ṭheu ih nan ruat hna. Job ih zalam tluan tla hi Duhdung lo a bang zet, nikhat thil thu ah a neihmi zaten sem thluh. Job hnakih vanduai hi minung lamdan ah um lo men ding. A nupi rori hman in, hi lawmam cu Pathian sim si awla, thi lawlaw men ka vawt e. A zaangnak a har zet ding, asinain Pathian in ihsin thil ṭha kan don vekin thil sia kan don kei cu. Pathian min thangṭhat in um seh a ti. A theithiam thei lo, amai sual ruangah le a si lo. A neihmi zate a caan thluh nain Job in a nunnak ah kaih hngetmi a nei so ko. Cucu khuitawk ah kan hmu. Job bung 23 cang 14nak ah ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl a kimter ding. Cun tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei ti Pathian sunglawi si ko seh. A theihthiam lomi tuarnak hmahnai a khah caan. Nang hi mi ṭha lo na si ko ding, na tuar dan hi minung fai tuarnak dingah a rapthlak tuk lawmam. Positive zawng in thazaang petu an um nawn lo caan ah thazaang a laknak cu ka hrangih tumtahnak a neihmi pawl cu a kimter ding a si thotho. Cun tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. Tumtahnak tlunah tumtahnak dang tampi a nei. A caan a kim tikah cun Bawipa in a let dih in thluasuah malsawmnak a pe cang ding. Hitiin fapa pasarih le fanu pathum a pe ih an san lai ah Pathian a pek cangmi fanu kha an san lai ah Job ih fanu hnakih hmel ṭha in ko. Tak si. Cu lawng hman si loin kum kha 7000 a rak neihmi kha 14000 a nei. Kalauk kha 3000 a nei, 6000 a nei. Job ah kha 1000 a nei, 2000 a nei. Tuihsin la kha 500 a nei, 1000 a nei. Pathian in a let hnih thluasuah a peknak dingah hin a ngaingai tein ti le khawn cun a zawhmi, a paltlangmi hmaisa kha kan zoh a si len ti aw a si. Voi hnih khat cu Pathian hin kan duh zetmi kha hi a tumtahnak in duhsakmi thil ṭha sawn kan co theinak dingah in phehsak caan an ṭheu. Tuihsun ah hin UN thu thawi pehpar aw in a tam sawn hi UN lam beiseinak kan si ruangah Australia form hi na rak phih cio lo hai ka thei lo. Nikum ah khan kawhhran pakhat in, ya, kan run lo ko ding in ti ka rak phur man khawm na i, i sim dan vek cun, remcang a si le thla ruk hrangah thla ruk a rak thleng tengteng ding ti si. Pathian nih a thla kan cam Bawipa khuai in khan sak a si ahhin cun siseh law kan ti. Asinain Pathian in rem a ti lo si ding. General meeting ah thu a tlawk sak. A hlan ah hin voi li rori Australia hi ka rak siau. Ka ngah thei lo hi ka thin hi. Ziang hna ka ti ding. A nuam lo. Ka bei hmanh a dong zik zuak zo. Nan tu hi ka von theih fengmi cu ai. Australia lam ka rak sinpi miah lo ta hi. USA ka thlen theinak ding khal hi Pathian ih khuakhan tho a si. Ka tuar lai ah khan cun, in reject lai ah khan cun na ka ti zet nain a ai ṭha sawn hmun kan co theinak ding ah hin cun Bawipa Pathian in thil ṭha ih kan ruahmi khal hi a ai sang sawn ṭha sawn ka lo tumtah sak in ti ah hin cun in rak khamsak a si si ti hi ka von hmu thiam vivo ai. Thil sia kan ruahmi khal hi kan hrang ṭhatnak in hna a ṭuan rero timi a taktak si si ti hi ka von thei fiang ve ko. Tuihsun ah hin kan lakah kha in khawmpitu kan rawngbawlpi pakhat a um in amah tein ziang dik ciah in a khan sang ti cu ka thei lo. Kawlram lamah kawhnak a co ih Kawlram lamah tum ding a liam cia ah khan ca tawkfang ah khan in tuak nasa tak an nei. Ziangahtile Kawlram lam ihsin pastor ṭuan ding in an rawn ka ve. Anih khal in a kan zuan lam le khon kha hiti si ko si, Pathian ih remtinak si ko ding. Ziang tiang an tuah ti si le air ticket tiang an nei thluh zo. Zam ding lawng hi sumpai siang maw a cian khu nain tuihsun ni tiang kan lakah um. A ruat paipai cu nan rak ruat ve ding. Cumi ah ka von hmuh feng vivo mi cu ziang a ti si len. Ziang ruah kha a famkim thluh, anmah lam khal an ready, hitawk lam khal an ready nain boruak a rung rei vivo tikah ziang rung cang, Covid boruak kha rung. An kan hlan te ah Covid boruak sia rung thleng. Cuih sin ziang rung thleng le sau le kan ram buainak rung thleng. Kan thin lomi a si ko nain amah le taksa tontaihnak tete le ka thinlung rung tuk a ruah mi cu kan rawngbawlpi kha kan ram ah ta in rak san bang ta seh. Ui zet cin man kan rak thlah awk hmanh a ṭul ke maw? cun kan hmu ban lo nan kan hmailam hi rak hmu a si. Aw, ka thinlung te in amah cun cuti a rak hlansa lo tla si men ding nan hitawk ah damlonak tete a um tikah, Malaysia hi ram ṭha si tho ko, tuamhlawm awknak ziangtinkim khal a ṭha si. Ṭha tein kilkhawinak a um cang i ka ruah salmi cu, aw, Pathian ram hrang khal ah hin thil ṭha kan ruat i khua kan khan i a ṭha ngah rori kan timi khal hi, cucu kanmah lo in Pathian hrang kan duhsakmi kan innsang hrang i thil ṭha khal a si ko nain, voi hnih khat cu Bawipa Pathian sawn in in rak khamsakmi a um timi ka thei cia. Ruah kan nunnak i ka zir fengmi ziang a ti si le, nitin a ṭha bik hin Bawipa in hruai. Kan theithiam lo khal le a ṭha bik rori in hruai. Kan nunnak rori damnak cahnak in pe le tui dinhmun in thlen ta hi, na kezim in na lungpung zim tiang hi zoh awla a lenglam in mi rekal thil dang mak thiam co beisei la. Nangmah rori kha zing in te na tho i hna na ṭuan thei, in ei thei na um kha, na nunnak na cangvai kha, nangmah rori kha mi rekal Pathian in kutsak na si zo. Cumi ka nunnak a lang. Ka von bet sak ding. Voikhat cu ka von bet sak ding. Voikhat cu tifinriat ah lawngpi in minung tampi khual an tawng i, ruah lo pi an lawngpi kha accident an tong i, an lawngpi nuam zet in an tlawng lai cu a pil ruang lo in midang hmuahhmuah an thi thluh mi pakhat te a ruat i, anih khal tisuar thawn cutin kha tikap ah minung zohman um lonak thialkar tikap te ah a lung a hung fim lo, hung harh, zohman a hmu lo a, an duh zo, an lo le that. Ei bawm au rero, bawmtu pakhat hman um lo. Ti ngaihnak a thei lo Pathian a ko. Minung hi maw? Kan vansan ti tawp ah hin cun Pathian kan ko zo. Kan i Laimi ta hi kan sin. Kan von sinpi deuh le kan ṭuan deuh le voi hnih khat cu kan von hnar tu zo cu. Asinain a kawk kan khen ah hin cun maw Pathian kan ti thotho. Pathian a hai a hai lo pawl khal maw an ruh lawng a tang, an vun lawng a tang, Pathian ti thotho kan Laimi. Pathian hi a hai lo kan hmu phah hnuai ni cu ve. Nan i tawi tak cu nan si lo, Pathian duhmi nan si. Midang hmun dang ka ti lai. Cutin Pathian a ko i Bawipa in bawm hram aw. Runtu ding, bawmtu ding run thlah hram aw. Thla a cam. Thawmvang zianghman um lo. Ni a liam a zat a rung si. Thla a cam ringring zing dingte. Bawmnak a cuan cuah co a rung ti hna. Ti ngaihnak a thei lo i cucun ziang hna ti si len. Hi ka tete a pek i lawngsia ti ka ummi tete pawl kha a lai. Bukte khamte a sak. Cucun malte a hung sim ti lo. Nitin te thla cam phah cutin nga siseh, ungpi siseh, a ti thei mi a nunnak khan ha khan kha a in ei. Nitin te thla cam Bawipa in bawm aw. In runtu run thlah aw, bawmnak in. Voikhat cu thlamte a hon sak tikah malte a thi deuh a nuam deuh i, thing le hreu khep ding a suah hlan te ah a thlam ah khan meisa muah a. Meisa a muah i cuti khan kha mit ta lo in thing le hreu kha a va khep i, cumi sungah a thlam a rak kang. A thlam a rak kang i a rak kir sal cu pakhat hman um awm a rak ziam tuk. A ning hi a na tuk lawmmam i a beidong tuk lawmmam. Ziangtin ha aw ka um saw ding a ti. Pathian nen hmanh ah hin a vui vo. Asinain mak zet cu cutiin kekkuai awlok song zet i um lai ah thawmvang dang te. Hla pawl i si lawng ralkap pawl, mi runtu pawl a lam pan an ra kha hmu i a lungawi tuk lawmmam i tikap ah cun a rak hmu i, ziangtin so hitawk ah a um ti nan thei, tiah a sut tikah, ai, nangmah in signal in pek si, in bawm aw, in nangmah in hitawk hmun ihsin signal a senmi, a teumi na tuahmi kha kan hmu i curuangah kan ra si. Anih cun, cuvek pakhat hman ka tuah lo. In bawm uh tiah cuvek signal pakhat hman nan theihthiam dingin ka tuah lo a ti. Asinain si lo, kan hmu rori si. Tu na umnak tlun ah hin a alhmi meisa kan hmu si, signal kan hmu si, curuangah kan ra si. Cule vete cu pa a von ruahmi cu ai. Signal an timi hi ka thlam kang kha si ding i, ka thlam kang kha signal ti nan ruat i cu ruangah an ra a si ding. Cu kawkah a von hmuh pengmi cu liang ha a si. Aw. Pathian ih khuakhan remruatnak hi ka va thei thiam lo ve. Ka thlam te a kang i ka ri a sia tuk lawmmam a si nain Pathian cun ka nun khuasuahnak dingah ka thlam a kan kha a te sawnmi a siat a buai kha poi ti lo. Ka nun runsuah i zalen i ka um sal theinak dingah ka neihmi hmaisa cu a cem lo ta a siang a zir suak a si. Tuisun ah hin ka rel duhmi cekci cu Pathian nih a fale pawl in hruainak ah hin a phei zawng ding, a tuam zawng ding dah a si lem lo. Voi tampi ah cu thla kan cam rero. Pathian kan ngaihsak rero cing hin damlonak, tuanlonak, sinpi lonak phunphun a um e. Kan nunnak zalam tuan ah midang thawn kan von khai khin awk te cun a va pek lo ve ti ding awm ang thil tampi a um a si. Nang tuisun nih a duh zawn mi unau a lo khawh duh. Jeremiah bung 29 cang 11nak ah khan nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawng ka thei. Pathian in a lo hruai i na parih tumtahnak a neihmi kha a lo sim lo. In sim thu seh, minung tampi cu kan hngal tuk men ding ti ka ruat. Ya. Khitawk hi tunu kum 70 ah, tunu kum 40 ah cun doctor ropi mi na si ding tan ti ka rak. Tu si kan rak cen cia le kan rak vai pu ding. Kan tor maw tuk ni cu Pathian in sim siang lo. Keimah in ka ṭial in. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si lo, mi neinung nan sinak dingah a si. Cui tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Ruah tuisun ni ah ka lo sawm duhmi cu minung hin kan hmanhmawh ṭheu. Kan zuan thu ah kan hmanhmawh, kan fate pitlinnak thu ah kan hmanhmawh, mi bangnak dingah kan hmanhmawh. Asinain hmanhmawh hram hlah. Bawipa a lo hruainak na theih thiam lo si khal le, Bawipa cun na hrangah thil ṭha na theih lo lai khalah a tuah reng ko si. Filipi bung 1 cang 6nak ah nanmah sungih hnaṭha a ṭuan thoktu Pathian in Khrih Jesuh ni a rak thlen tikah cumi cu a ṭuan suak ding. A hleice in kan pianthar le vete in Khrih thawn kan pehzom awk le vete in kanmah lawng kan si lo, kan sungah Thlarau Thianghlim a ceng i cumi cun Khrih bangnak ah nitin in thleng vivo i Pathian ih duhnak lamzin ah in hruai vivo. Curuangah na theih lo lai caan khalah nangmah ah Pathian in hna a ṭuan thok zo i a ṭuan peh vivo ti tuisun ni ah zum na maw? Ruangah tu lawlaw sei ni khuasiat ruangah, tu lawlaw sei nan dam lo ruangah, tu lawlaw sei nan sinpi lo ruangah nan ko ruah hi khi ti lo um ringring tinak a si lo. A ngaingai tein ti le cun thlai hnah a hong ra i a hong par theinak dingah nisa a ṭul a si. Nisa lawng si loin ruahsur khal a ṭul a si. Na nunnak zalam tluan ah tluan lonak, sinpi lonak a rung thlen caan khal le, huai ti hlah, ziang ruangah ti hlah, Bawipa. Hitawk ah hin Bawipa ziang hna in zir tuk ti ti sawn aw. Lungawi tein cohlang aw. Cang 37 cang 7nak ah Bawipa ih hmaiah dai tein um aw, amah ih cangvaihnak cu thinsau in hngak aw. A har tuk ding law kan hmanhmawh ṭheu si. Mi tlin lo ni kan duh, mi bang lo ni kan duh, inn le lo ṭha nei lo ni kan duh, zuar feh lo ni kan duh, kum 5 a rei tuk, kum 10 a rei tuk kan ti. Kan fale pawl kha duhdawtmi unau, Bawipa ih cangvaihnak cu thinsau tein hngak aw ding. Tuihsin Saam 37 cang 5nak ah Bawipa ih hnenah na nunnak pe aw, amah rinsan awla a lo bawm ding. Na theihthiam lo lai caan khalah nitin na nunnak ah ṭhat lonak hi voikhat te man Pathian in na parah khua a khang dah lo ding, ka par khalah khua a khang dah lo ti thei. In hruainak kan theihthiam lo caan ah, kan dam lo caan ah, lamzin a pit thluh kan ti caan khalah hin amah rinsan aw. Cuihsin amah ah hnget zetin na zumnak thum awla thinsau tein a cangvaihnak ding cuan aw. Cutin na um asile Bawipa Pathian in a tumtahnak ah a lo hruai, a lo hruai ding i, hngah sau deuh a lo zirh asile Pathian thinsaunak a lo hruai ding. Mi ṭha lo kiangah na um asile Bawipa Pathian in ziang si, mi zawn theinak a lo zirh ding si. Mi thiam lo kiangah na um asile nangmah rori kha ṭuantu dingah thiamnak Bawipa na lo pe ding a si. Mi thiam zet kiangah na um asile khun kha tangdor tein an hnen ihsin zir dingah Bawipa caan ṭha lo pe a si. Mi hlawhsam tlasam kiangah na um asile nangmah rori bawmsantu dinhmun ah Bawipa in a lo zet ding a si. Cuihsin mi lian zet kiang ih na um asile cumi pawl ih an lennak hi zir dingah Bawipa in caan ṭha lo pe a si. Cuah na hrangah ka hrangah hin thil ṭha Pathian khuakhan a tumtahnak kan theih lo caan ah ngol mei hlah si. Pathian tumtum mei hlah si. Tlai in a lang khal le a tlai dah lo, a caan a khel ringring. Na parah Pathian in tumtahnak a nei. Ziangtinkim ah hin kan ṭhatnak dingah hna a ṭuan rero ti thei in Pathian in in khaisannak hmun, in thluasuahnak ding hmun kan thlen vivo theinak dingah nitin kan nunnak ah mi theih than rori in a thukte nun lawng si loin langsar nun khan Pathian duh si, Pathian ṭan si ti hi tuisun ni ah Pathian in tumtahnak nei in a lo hruai si ti na theih ciami tlunah a thar in tha si. Pathian in thu kan zate hrangah thluasuahnak pek sak hna seh.